Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı ile eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman ve Seher'in evliliklerinin gerçek olmasını istiyorsanız, Yaman'ın Zuhal ve İkbal'i hapse attırmasını destekliyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman sahte dosyalar ile Seher'in Elyas'ını karşılaştıracak mı? Seher'in doğum gününde gerçekler ortaya çıkacak mı? Yaman gerçekleri öğrendikten sonra kendisini nasıl affettirecek? Yaman Seher'i Zuhal ile aldatacak mı? Yaman kendisini Seher'e affettirebilecek mi? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'e cehennem azabı yaşatacak. Çünkü Yaman hala Seher'in kendisini aldattığını sanmaktadır. Yaman'ın geçmişte yaşadıkları onun peşini bırakmayacak. Yaman her defasında kendilerini terk eden annesini hatırlayacak. Seher'in de annesi gibi kendisini terk edeceğini düşünecek. Yaman önceki bölümde babasının mezarında bir konuşma yapmıştı. Yaman o konuşmasında senin gibi olmayacağım baba demişti. Yaman Seher'e her gün eziyet edeceğini söylemişti. Ve ona cehennem azabı yaşatacağım demişti. Ama Yaman böyle söylese de Seher'i terk edemeyecek. Çünkü Yaman Seher'e tamamen bağlandı. Bu yüzden Yaman Seher'e kızgın olsa da onsuz yapamayacak. Ayrıca Seher'in doğum günü gelecek. Yaman Seher'e kızgın olmasına rağmen ona sürpriz bir doğum günü hazırlayacak. Çünkü Yaman Yusuf ve konaktakilerin yaşananları öğrenmesini istemeyecek. Bu yüzden Seher'in doğum günü hazırlıkları başlayacak. Seher hepsinin bir oyun olduğunu biliyor. Bu yüzden bu doğum günü hazırlıkları Seher'i çok üzecek. Çünkü Seher hiçbir şeyi bu şekilde hayal etmemişti. Ama Seher her şeye rağmen bu duruma da katlanacak. Seher Yusuf'u kaybetmemek için Yaman'a katlanmak zorunda olduğunu biliyor. Bu yüzden Seher Yaman'ın tüm psikolojik şiddetine karşı katlanacak. Hatta Seher Yaman'ın karşısında dimdik duracak. Seher'in tüm bu hareketlerine katlanması onun güçsüz olduğunu göstermemekte. Seher her şeye rağmen Yaman'a sözünü esirgemeyecek. Yani Seher Yaman'ın karşısında asla çaresiz durmayacak. Ama içten içe Seher tüm bu hakaretlerden etkilenecek. Çünkü Seher'e yapılan hakaretler onda sarsıcı etkiler doğuracak. Seher, Yusuf'un desteği sayesinde tüm bu psikolojik şiddete dayanacak. Tabi günü geldiğinde Seher, Yaman'a unutamayacağı bir ders de verecek. Yani gün gelecek, devran dönecek. Ve bu defa Seher Yaman'a güzel bir ders verecek. Ama Seher bu dersi hakaret ederek vermeyecek. Seher, Yaman'a karşı susarak en büyük dersi vermiş olacak. Yaman da Seher'in masumiyetini görünce dünyalar başına yıkılacak. Çünkü Yaman, Seher'e güvenmediği için kendisini cezalandıracak. Seher'in susması Yaman için en büyük bir ceza olacak. Yani Yaman'ın çok pişman olacağı günler çok yakında gelecek. Ama gerçeklerin ortaya çıkması için biraz zamana ihtiyaç duyulmaktadır. Çünkü Seher ve Yaman'ın aşkı için bazı sınavlardan geçmesi gerekiyor. Normalde bu kötü ve üzücü olayların yaşanmaması gerekirdi. Ama olaya şu açıdan da bakılabilir. Eğer bu üzücü olaylar yaşanmasaydı aşklarının hiçbir değeri kalmayacaktı. Çünkü zorlu sınavlardan geçmeyen bir aşk güçlü olamaz. Bazen yaşanan sarsıcı olaylar hakkımızda daha iyi sonuçlar oluşturabiliyor. Bu yüzden yaşadıklarımızı toplu olarak değerlendirmemiz daha iyi olacaktır. Zuhal ise Seher'in konaktan kovulmadığını gördükçe çıldıracak. Bunun üzerine Zuhal yine kötü bir plan hazırlayacak ve Zuhal Seher'in doğum gününde Seher'e her şeyi anlatacak. Yani Zuhal Seher'e Yaman'ın kendisine neden böyle davrandığını anlatacak. Seher bunları duyunca hayatının şokunu yaşayacak. Çünkü Seher Yaman'ın kendisini bir altın abisi olarak gördüğünü anlayacak. Bunun üzerine Seher Yaman'ın kendisine güvenmediğini de fark edecek. Ayrıca Seher şimdiye kadar Yaman'ın tüm hakaretlerine katlandı. Çünkü Seher hem Yaman'ı çok seviyor hem de Seher Yusuf'un bu olaylardan etkilenip üzülmesini istemiyor. Bu yüzden Seher hem Yaman'ın hakaretlerini görmezden geldi. Ama bu suçlamalar ve iftiralar bardağı taşıran son damla olacak. Seher önce Yaman'dan hesap soracak. Yaman da her zamanki gibi Seher'e hakaretler edecek. Hatta Yaman Seher'e bir altın avcısı olduğunu söyleyecek. Tüm bu hakaretlerin üstüne Seher artık bir karar verecek. Seher'in kararı da Yaman'ı terk etmek olacak. Yani Seher kendisine güvenmeyen birisiyle yaşamak istemeyecek. Bu yüzden Seher konağı terk edecek. Hatta Seher kendisini bu suçlamalara karşı hiç savunmayacak. Çünkü Seher kendisine güvenmeyen birisine karşılık vermeyecek. Seher kendisini Yaman'ın gözünde bir para avcısı olduğunu düşünecek. Tabi Seher'in bu travmayı atlatması çok zor olacak. Ayrıca Seher bu süreçte Yaman'ın psikolojik şiddetine maruz kaldı. Seher'in bu şiddetten etkisinden kurtulması hiç kolay olmayacak.
Yani Seher'in temiz kalbi uzun bir süreye kadar kırgın olacak. İkbal ve Zuhal ise Seher'in konaktan gitmesiyle çok mutlu olacak. İlk başlarda İkbal artık her şeyin yoluna girdiğini düşünecek. Zuhal ise her gün Yaman'a daha çok yakınlaşmaya çalışacak. Eğer Zuhal Yaman'la evlenirse tüm mirasın kendisinin olacağını sanacak. Ama Yaman Seher'in acısından asla Zuhal'e bir şans vermeyecek. Yaman olur da Zuhal'e bir şans verirse bu onun en büyük hatası olacak. Çünkü Yaman Seher'i cezalandırmak için Zuhal'le birlikte olabilir. Seher de Yaman'ın kendisini aldattığını görünce kahrolacak. Yaman intikamını böylece Seher'den almış olacak. Seher de aldatılması üzerine Yaman'a bir daha asla dönmeyecek. Ayrıca Yaman en son Seher'in el yazısının notuna bakmıştı. Yaman, Seher'in buradaki yazısıyla sahte dosyadaki yazısını karşılaştırabilir. Zaten Yaman bu adımı atarsa büyük bir gelişme yaşanacak. Çünkü Yaman yazı farkını görecek. Hatta Yaman sahte dosyadan iyice şüphelenmeye başlayacak. Bu yüzden Yaman tüm sahte kanıtları tekrardan inceletecek. Bu defa Yaman kendisi bu işin peşine düşecek. Yaman bu iş için tüm gecesini ve gündüzünü verecek. Çünkü Yaman'ın tek amacı gerçeklere ulaşmak olacak. Yaman'ın içine düşen bu umut onu sevindirecek. Yaman sanki tekrardan hayata dönmüş gibi olacak. Yani bu sayede Yaman Seher'e duyduğu aşkın yalan olmadığını görecek. Ayrıca Yaman dosyayı incelediğini herkesten gizleyecek. Zuhal ve İkbal'in de hiçbir şeyden haberi olmadığı için plan yapamayacaklar. Böylece Yaman gittikçe gerçeklere ulaşacak. Yaman her gerçeğe ulaştığında büyük bir pişmanlık duyacak. Çünkü Yaman Seher'in suçsuz olduğunu kendi gözleriyle görecek. Yaman Seher'in masum olduğunu anlayacak. Ama Yaman gerçeklere ulaşmadan da Seher'e güvenebilirdi. Hatta Yaman aşkı için tüm sahte kanıtları görmezden gelebilirdi. Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe büyümeye başlayacak. Ama Ali, Kiraz'a olan aşkını bir türlü itiraf edemeyecek. Sonradan Ali bu aşk acısına dayanamayıp Kiraz'ın yanına gidecek. Böylece Ali sonunda Kiraz'a evlenme teklifinde bulunacak. Kiraz, Ali'nin bu teklifini kabul etmeyecek. Çünkü Kiraz Sultan Ala'dan çekinecek. Tabi bunu öğrenen Ali bu sorunu çözmeye çalışacak. Sultan Ala şimdilik Kiraz ve Ali'nin evlenmesine razı olmayacak. Ali ise bu duruma çok üzülecek. Ali'nin üzüldüğünü gören Sultan Ala sonunda bir karar verecek ve sonunda Sultan Ala Kiraz'ı gelini olarak kabullenecek. Bunun üzerine Ali ve Kiraz hemen düğün hazırlıklarına başlayacak. Yani sonunda Kiraz ve Ali de birbirine kavuşacak. Kara bir süreliğine daha bir ikilemde kalacak. Çünkü Kara hem İbrahim'in kendisine duyduğu aşkı sorgulayacak hem de Kara geçmişini düşünecek. Çünkü Kara çok zorlu bir geçmişe sahipti. Kara geçmişte büyük acılar yaşadı. Bu yüzden Kara hala geçmişiyle yüzleşemedi. İbrahim'in aşkı Kara'nın umutlanmasına yardım edecek ve Kara bu aşk sayesinde geçmişin ağır yükünden kurtulacak. Büyük ihtimalle Kara yeniden bir karar verecek. Kara İbrahim'i üzdüğü için ondan özür dileyip kendisini bağışlamasını isteyecek. İbrahim Kara'nın ciddi olduğunu görecek. Bunun üzerine İbrahim gitmekten vazgeçecek. Hatta İbrahim hemen Kara'yı affedip onu bağrına basacak. Böylece sonunda Kara ve İbrahim aşkı başlamış olacak. Neslihan gün geçtikçe Bora'ya daha çok bağlanacak. Çünkü Neslihan Bora'nın kendisine iyilik yaptığını sanacak. Hatta Neslihan Fırat'ın temiz aşkını göremeyecek. Yani Neslihan Bora'ya aşık olacak. Bu süreçte Neslihan gerçekleri görmezse Bora onu aldatıp yarı yolda bırakacak. Fırat da Neslihan'a olan aşkını bir süreliğine itiraf edemeyecek. Eğer Fırat Neslihan'ı sevdiğini söylemezse onu sonsuza kadar kaybedecek. Çünkü Bora sonradan Neslihan'a aşık olacak ve Bora Neslihan'ı elde edene kadar hiç durmayacak. Fırat'ın Neslihan'a bir an önce aşkını itiraf etmesi gerekecek. Fırat elini çabuk tutmazsa Neslihan'ı Bora'ya kaptıracak. Onların arasındaki en büyük engel de Bora olmuş olacak. Peki sizce Yaman'ı gerçeklere kim ulaştıracak? Aşağıda düşüncelerinizi bekliyorum. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Bunun gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.